ngasi langmargi kunga mathoi panba tang taraga humdoi tha mapal lising ani kunga manga ing thangje numit ki oiba rasi phal miyam da pijari mes rasi gi phal thauna phudokpana mai pa kani akiba thadu hana dai panglakpana tana anam tanba amadi hena asa chawbadi karimata kanaroi laisa pakhang gi oina laibak laite thauni polam leihigo bris rasi gi phal afaba mingchat talhoba matang chagani aruba thabak orabasu masutana pangba ngamjagani phingba akala thaugi thabak-tadi cheksillu leisa pakhang gi oina mai pakani thauni polam leisini angangba mithun rasi gi phal yenabada ngaminaba leiroi nathak thongbagi pauta yamna kanagani khorau thangba phagani mahu chawbo dagidi cheksillu khut chawganu leisa pakhang gi oina ningba mapa saroi thauni polam leihigo karkar rasi gi phal hakchang khingba laibak phabana ojaba yamna phangjagadaba numini nasana naita natana miyamna thoina chanbigani minasu kinagani laisa pakhang gi oina ningba mapa chagani thauni polam leihigo singara sigi phal ningba mapa chana thabak pangba ngamjagani anuba thauramdana hena chakutkani asawbu loinarabadi naran mayeng tagani ingthau laisa pakhang gi oina mai pakani thauni polam lei asangba kismis kanya rasi gi phal hakchang hanagum nungaigani poram sindokpa yamna higani minasu thagat pigani yengnabanadi yengsili yenaba yabadai lethu laisa pakhang yonai kai khumnabigani thauni polam leihigo tullara sigi phal landabana mai pakadaba loksing phudokpa ngamjaba miyangi matengna sakhotkadaba numini mahu chawbana nachana naidadi tathi laisa pakhang yoina ningba thungbu wagani thauni polam leihigo Brisik rasigi phal ningjaba thungani sendong tanbada chawna mai pakani pairaki loksing chawba miyamna yaba amadi wakhal thokpa numitni laisa pakhang gi oina nungsiba phangjai thauni polam leihigo dhanu rasigi phal ningba soidana thungani singnaganu yengnaba leiramlabasu laksinduna pangamdaba thabak pangani adubu wanga haitrabadi ikaiba nangani laisa pakhang gi oina laibak phagani thauni polam lei asangba higo makara sigi phal yenabadi ngamgani khangba kanbagi su afaba pham kanba ngamgani hakchang nungaigani nasang narandi cheksillu lokthok ningba yami leisa pakhang gi oina matam hawan kho thauni polam leihigo kumbara sigi phal loksing phudokpa waba miyamga sumari ifat phattaba anam tanbana mangjagadaba numini nolokna chatlu irang puganu safagani leisa pakhang gi oina ningbana ama oigani thauni polam leihigo minara sigi phal wakhan nungaigani anauba thabakta chawkhotpa ugani kanana su laksaba ngamloi khudakki warep lawba yagani phinglabadi pharoi leisa pakhang gi oina ningba thungani thauni polam leichini angangba matang asida loijare ngasigi oiba mayamda pijaba rasi phal punangpu khurumjari